Ya Habibi ya Muhammad. Radhiyallahu ta'ala min hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li jami'i walihi wa dhurriyyatihi wa sahbihi wa qarabah wa inna ruhi jami'an anbiya'i wal mursalin jami'al malaikati muqarrabin jami'al kufar wal muhaddisin wal qurra wal mubashirin wa sanadu bil muhaddisin wal mawahib jami'al awliya'i wal musyarikin ونرى جميع مشايخنا ومعلمينا وأسلافنا ومدرسينا جميع أمرنا ومنهجنا ومن جميع والدينا جميع أولادنا جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وخصوصا النار من شر القادر الجلال وشر بلائنا الخيرات وسمعنا وسلمنا المدني وسمعنا على رسول من عبد الله وربنا البجر وسمع عبدنا البجر وسمع محمد بن عمر البندري وسلم بن سنبوي وسمع من عبد الله البجر وسمع مشهد عبد الله البجري سمع مريم البجري سمع مشهد البجري سمع متربي سمع محمد البجري وسيد زكريا البجري وسيد اسماعيل البجري وسمع احمد البجري سمع محمد البجري وسيد عبد الحميد البجري وسيد عبد الصمد بن عبد الجليل البجري وسيد عبد الوهاب البجري وسيد عبد الرحمن المسلم وسيد زين العلماء البجري وسيد اشمل البجري وسيد عبد الرحمن المسلم البجري وسيد سعد بن عبد الله البجري وسيد محمد زين بن عبد الغني البجري جميع شيخنا ومعلمنا واسلافنا ومدرسنا جميع خيرنا ومحلنا جميع والدينا جميع اولادنا المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات شهد بالله من الله والفاتحه Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-'azizul 'alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu 'abadal 'abidin wa zahara da'irin radhiyallahu ta'ala anni wa anhum ajma'in. Radina billahi rabban bil islam dinan bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulan. Radina billahi rabban bil islam dinan bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulan. Radina billahi rabban bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulan. Rabbi sallallahu wa rasulih Muhammad rahmatika ya rabbal Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka rahmatan nabiyyin wa hifdzal mursalin wa rahmatan malaikatil muqarrabin ya rahman ya rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu wa a'udzu bika min ni'matika alayya wa a'udzu bika min fadlika wa innaka la yudhillu illa anta. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah pada malam hari ini Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan kita kembali berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam ini masjid. Semoga berkumpul berjamaah beriktikaf kita di dalam ini masjid senantiasa dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat dari salam dan doa terlibat selalu kepada junjungan kita Maulana kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi Muhammad. Kembali
Sambil menunggu tibanya waktu sholat fardu isya, kita isi keiktikaf kita di dalam masjid dengan sama-sama kita mengaji kandungan kitab Syabilal Muqtadin yang disusun oleh Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Badiri wa musannif rahimahullah ta'ala wa ma'alihi wa bi'ulumihi bidarini amin. Syahdan nomor 188 adalah benteng Qardus Syamali itu tiada kelihatan tiada pada tiap-tiap negeri yang ada ia pada khat istiwa, dan pada tiap-tiap negeri yang ada ia pada pihak timur yakni selatan, seperti negeri Banjar dan negeri Jawa. Maka tiada dapat di dalam negeri itu mengambil dalil atas kiblat dengan bentang kutub tadi. Nah, karena tiada kelihatan ia melainkan dengan wasitah, yaitu ibrah, yakni pedoman. Dan barang siapa dan barang sebagainya, karena ujung jarum pedoman yang berhadap kepada pihak utara itu berbetulan dengan bentang kutub tadi, dan kelihatan daripadanya itu bentang kutub tadi pada tiap-tiap negeri yang ada ia pada pihak shimal, yakni utara, seperti negeri Mekah dan Madinah dan negeri Aceh dan kebanyakan negeri Melayu, dan adalah tinggi daripada bentang itu daripada tepi langit. Jadi nama bintang kutub tadi, itu tingginya tuh antara tinggi bintang itu daripada tepi langit dengan kadar jauh negeri itu daripada khat istiwa. Maka tinggi bintang kutub itu di negeri Mekah 21 derajat karena jauh Mekah daripada khat khatulistiwa, seperti demikian. Dan tingginya negeri Madinah 24 derajat majburah karena jauh Madinah daripada khat istiwa, seperti demikian itu. Maka jika ada jauh negeri daripada khat istiwa 90 derajat, niscaya adalah tinggi daripada itu 90 derajat, yaitu berbetulan dengan atas kepala isi negeri itu. Maka di dalam negeri itu tiada dapat mengambil dalil dengan bentang kutub itu, karena tiada baginya dilalah atas kiblat. Bermula keadaan bintang kutub itu terlebih kuat daripada segala dalil kiblat yang lainnya, seperti yang telah dinyatakan dengan dia oleh segala imam kita Syafi'iyah. Maka yang dikehendaki oleh mereka itu dengan dia dalil yang zahir lagi mahsus, karena tetapnya tiada berubah-ubah. Terlebih kuat adalah dilalahnya atas kiblat daripada segala dalil kiblat yang zahir lagi mahsus yang lain. Adapun dalil kiblat yang tiada zahir dan tiada mahsus, seperti Tur, negeri panjangnya negeri, dan Arabnya yang telah ditakdirkan akan dia oleh ulama ahlul hayah, maka yaitu terlebih kuat dilalahnya atas kiblat daripada bintang kutub pada hak orang yang mengetahui dia, karena bahwasanya ia terlebih mendhabit dan terlebih hampir kepada sawab kebenaran, seperti barang yang telah mengatakan dia Sayyidina Umar dan lainnya. Dan lagi pula dilalah Tul panjang tadi dan Arab luas tadi atas kiblat umum ia pada sekalian negeri dan sekalian tempat bersalahan dengan bintang kutub. Kata Syekh Khatab nang ia setengah daripada ulama ahlul hayah bahwasanya dalil kiblat itu 6 perkara. Pertama Tul, Tul yakni kadar jauh negeri atau tempat daripada pulau Khalidat di Maghrib sini. Yang kedua Arad,
inilah yang ngaran anu kata Syekh Hitab tadi nang setengah daripada ulama ya tadi dalil kiblat itu 6. Pertama tululnya yakni kadar jauh negeri tadi. Nah, yang kedua adalah arad kadar jauhnya daripada khat istiwa. Nah, serta daerah Hindusia. Nah, atau yang lainnya daripada iskal Hindusia. Yang ketiga bintang kutub dan kawakib. Nah, sama aja tujuan. Nah, ada bintang juga. Yang keempat adalah matahari, yang kelima adalah bulan, yang keenam adalah angin. Jadi yang pertama tulnya tadi, nah, kadar jauh negeri itu tadi, nah, atau tempat daripada pulau Khalidah di Maghrib. Yang kedua arad, nah, yang ketiganya bintang tadi, bintang kutub dan kawakib. Nah, yang keempat matahari, yang kelima bulan, yang keenam angin. Nah, maka yang terlebih dhaif di lalahnya, yang lebih lemah dalilnya atas kiblah itu adalah angin. Yang terlebih kuat di lalahnya atas itu tul, dan yang mengiringi dia arad. Kemudian maka bintang kutub. Kata Syekh Al-Yubi di dalam risalatnya yang bernama Al-Hidayah Minad Dhalalah. Nah, pada mengenal waktu dan kiblat dengan tiada alat. Ini adalah mengenal kiblat dan dilalah muninya matahari itu munnya kita matahari tenggelam di situ tak beriring itu kita apa ke situ tuh lah. Nah, apa ke situ bahan begitu bisa dikit ke sebelah kanan tuh. Nah, itu munang dalil matahari. Nah, jadi ada sebuah kitab ngarannya Al-Hidayah Minad Dhalalah. Nah, pada mengenal waktu dan kiblat nang kadada alat tadilah. Ketahui olehmu bahwasanya Ka'bah yang musyarrafah itu adalah ia pada pertengahan nang makmur, yakni nang didiami daripada bumi, dan bumi nang didiami itu pada kelilingnya pada jihad nang 4. Jadi nangaran Ka'bah itu pas panangahan. Nah, namun kalau dari napa ngarannya bahasa kita itu kan karena Nabi Ibrahim itu bisi anak, ngarannya Nabi Ismail. Nah, kemudian ada pulang anak Nabi Ismail selain anak Nabi Ibrahim selain pada Ismail, Ishak lah. Nah, jadi ada 2 tempat mulia di dunia ini. Nah, yaitu keturunan Bani Ismail itu ditinggal ujar pasti dibina oleh Nabi Ibrahim dan Ismail, ngarannya Ka'bah. Nah, keturunan daripada Nabi Ishak itu ada masjid yang direbutakan oleh orang Yahudi ini nih, lawan Palestina. Nah, pengarannya Masjidil Aqsa itu. Nah, kiblatnya oleh kita, nah itu 2. Nah, kiblatnya sebelumnya nih lah. Nah, Nabi itu ada menghadap ke masjid, ke Masjidil Aqsa. Nah, kemudian di pertengahan sembahyang 2 rakaat sembahyang diperintah Allah untuk mengarahkan kiblat. Fawallu wajhaka satral masjidil haram. Nah, lalu Nabi balik. Maka di 2 rakaat sembahyang tuh balik pulang arah kiblat ke mana? Ke Ka'bah. Jadi ngarannya ada di sana, di daerah Madinah itu ngarannya Masjid Qiblatain. Nah, masjid 2 kiblat. Jadi 2 rakaat menghadap masjid Aqsa, 2 rakaat menghadap masjid Masjidil Haram. Ini kisah kiblatnya. Maka tadi bintang kutub itu terlebih kuat daripada segala dalil kiblah lainnya, seperti yang telah dinyatakan dengan dia oleh segala imam kita Syafi'iyah.
Kemudian ujar sidin, ketahui olehmu bahwasanya Ka'bah nang musyarrafah itu adalah ia pada pertengahan nang makmur, yakni nang didiami daripada bumi, dan bumi nang didiami itu pada kelilingnya pada jihad nang empat. Nah, bahwasanya tiap-tiap satu jihad daripada segala jihad nang empat itu, nah apa ujarnya? Bijiknya ia tiap-tiap hampir ia kepada Ka'bah, dan luas ia tiap-tiap jauh ia daripadanya. Maka atas ini tiap-tiap orang nang ada ia pada pertengahan jihad dengan kadar nang membatuli ia akan jalan Ka'bah, tiadalah berkehendak ia tatkala ia menghadap kepada kepada serong ke kanan atau serong ke kiri. Dan barang siapa ada ia tempat nang lain daripada pertengahan jihad, berkehendak ia kepada serong kepada pertengahan itu, nang serong sedikit jika ada ia hampir kepadanya, dan serong banyak jika ada ia jauh daripadanya. Bermula dalil nang mu'tamad nang diperpegangi pada sekalian tersebut itu, yaitu tul negeri dan aradnya, maka sayugianya ardunnya tadilah sayugianya bagi barang siapa yang menghendaki pergi kepada satu negeri, bahwa mengetahui akan tul negeri tadi, nah itu dengan ardunnya tadi, aradnya tadi mengetahui akan tul Makkah, nah dan ardunnya. Adapun tul nang Makkah tadi maka yaitu 60 wasabah 77 derajat, dan aurutnya 21 derajat. Karena bahwa berkehendak ia kepada nang demikian itu bagi mengenal kiblat pada negeri itu, maka tiap-tiap nang tulnya tersedikit daripada tul Makkah, maka di negeri itu pada pihak maghrib daripada Makkah, maka kiblat atas negeri itu kepada pihak masyrik. Kemudian daripada itu, maka jika bersamaan Makkah dan negeri itu pada waktunya, tiada berkehendak isi negeri itu kepada serong tatkala menghadap kiblat. Dan jika tiada bersamaan keduanya pada auratnya, hendaklah serong isi kemana isi negeri itu kepada pihak kirinya. Jika ada ardunnya atau aradnya, yaitu negeri itu tersedikit dari ardh Makkah, dan serong ia kepada pihak kanannya jika ada ardun negeri itu terbanyak daripada ardun Makkah. Dan tiap-tiap negeri yang terbanyak tulnya daripada tulul Makkah, maka negeri itu pada pihak masyrik daripada Makkah, maka kiblat isi negeri itu pada pihak maghrib. Kemudian makanya jika bersamaan kedua negeri itu pada fardu, tiada berkehendak isi negeri itu kepada serong tadi bahiring. Dan jika tiada bersamaan keduanya pada alat, hendaklah serong isi negeri kepada pihak kirinya jika ada alat itu banyak daripada ardun Makkah, dan serong ia kepada pihak serong pada pihak kanan jika ada ardunnya tersedikit daripada ardun Makkah, dan tiap-tiap negeri yang banyak ardunnya dan auratnya Makkah, maka negeri itu pada pihak simal kirinya daripada Makkah, kiblat isi negeri itu kepada pihak Zunub. Kemudian maka jika bersamaan kedua negeri itu pada tul, tiada dia berkehendak isi negeri itu kepada serong. Dan hasil tiada bersamaan keduanya pada tulun, hendaklah serong isi negeri itu kepada pihak kirinya jika ada tulun negeri itu tersedikit daripada tul Makkah, dan serong ia kepada pihak kanannya, dan jika ada tul itu terbanyak daripada tul Makkah. Dan tiap-tiap negeri yang tersedikit aurutnya dari ardun Makkah, maka negeri itu di pihak Zunub daripada sedikit, dan kiblah isi negeri itu kepada pihak simal kiri. Kemudian maka jika bersamaan kedua negeri itu pada panjangnya tadi, tiada tolnya tadi, tiada berkehendak isi negeri itu kepada serong, dan jika tiada bersamaan keduanya pada itu, hendaklah ia serong isi negeri itu kepada pihak kirinya jika ada tul negeri itu terbanyak daripada tul Makkah, dan serong ia kepada pihak kanannya jika ada tul negeri itu tersedikit daripada tul Makkah. Nah itu sudah, ini kisah an kiblah aja telah. Nah karena ada satu kitab mengarangnya Hidayatul Dhalalah tadi. Nah itu di situ pengajian mengenai
uji kita mengenali akan arah kiblat. Syahdan, wajib atas yang sembahyang dengan istihad baru istihadnya bagi tiap-tiap sembahyang fardu jika tiada ingat ia akan dalil istihadnya nang pertama. Minuman dulu nah aja supaya ayo minuman. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo kita lanjutkan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad alaihi wasallam. Jadi wajib atas nang sembahyang dengan istihad. Sembahyang ini dengan istihad madhab kiblat nih. Memperbaharui istihadnya bagi tiap-tiap sembahyang fardu jika tiada ingatnya akan dalil istihadnya nang pertama. Namun yang kada ingat di istihad nang pertama tadi ke mana arahnya, bahasa pulang. Dan jika tiada bercerai daripada tempatnya nang pertama sekalipun, padahal kada kemana-mana, cuma kada ingat lagi di mana istihadnya arahnya. Adapun jika ingat ia akan dalilnya nang pertama, maka tiadalah wajib atasnya nang demikian itu. Dan jika picik ujar kita sempit waktu daripada istihad dengan sekira-kira jika istihad ia niscaya keluar waktu sebelum selesai istihad. Atau heran ia pada istihadnya. Bingungnya dengan istihadnya tadi seperti bahwa tiada nyata baginya ketentuan kiblat karena kelamnya tadi, kadapnya, atau karena berlawanan segala dalil kiblat atau lainnya daripada yang demikian itu, wajiblah atasnya sembahyang karena menghormati waktu, padahal menghadap kepada barang jihad yang dikehendakinya. Daripada kan sembahyang itu itulah sampai waktunya sembahyang dulu, mana dulu arahnya. Nah ini karena darurat tadi. Dan wajib atasnya mengembali sembahyang, mengembali sembahyang apabila zahir baginya kiblat di dalam waktu atau kemudian. Tiada harus baginya taklid pada ketika itu karena inya kuasa atas istihad dan herannya itu arat nang hampir akan hilangnya. Dan jika lemah ia daripada istihad dan tiada dapat akan dia belajar dari kiblat, seperti bahwa ada ia buta mata. Misalnya orang ini kada melihat dasar buta matanya, buta mata kepalanya nih, atau buta hatinya, wajiblah atasnya taklid kepada orang nang kepercayaan nang tahu akan dalil kiblat. Bah betakun kemana arah kiblat, kasih itu aja orang. Nah, ya sudah. Nah, dan jika ada ia sahaya ataupun babinian sekalipun, tiada kembali ia akan sembahyangnya dengan taklid. Tetapi jika sembahyangnya dengan tiada taklid, wajib atasnya kembali dia. Amun sudah betaklid 4 orang tadi, ujur orang arahnya ke sana. Kebiasaan tuh nah kami nang saring di sini aja sembahyang arahnya ke sana. Nah sembahyangnya arah ke sana. Nah itu kada wajib mengulangi. Lain tadinya nang kada bahapal arah. Nah kayaknya tuh diulangi bahasa sembahyangnya. Kemudian, jika berbetulan hadapannya itu kepada kiblat sekalipun, artinya nang mengulang tadi sembahyang. Namun orang ini kada taklid sembahyang lah, menghadap kiblat tadi. Atas kembali dia mengulangi sembahyangnya, walaupun berbetulan hadapannya itu kepada kiblat sekalipun. Maka jika didapat oleh orang nang buka, orang buta, akan 2 orang nang mustahid nang berlain-lainan istihadnya, sunnah baginya taklid kepada nang terlebih alim. Amunnya betamu lawan orang nang kawabi istihad nih, ujar ilmi. Nah ilmi ini orang nang ahli dalam istihad, rahya juga ahli juga dalam istihad. Tatamu nih kita berdua. Nah kita kada tahu arah kiblat, tapi kita meyakini 2 orang ini adalah orang ahli istihad. Nah di dalam arah kiblat. Nah ini kamu prediksi mana di antara 2 ini nang lebih alim. Nah kalau merasa nang lebih alim adalah ilmi, maka taklidnya lawan ilmi. Dan nang orang lebih kepercayaan, nah alimnya sama, mana nang lebih kepercayaan pulang daripada keduanya.
Dan kata setengah wajib iya. Nah demikian wajib nunggu ini nih. Nah demikian tersebut di dalam kitab Tuhfah. Dan barang siapa dapat akan dia belajar dalil kiblat, atasnya belajar seperti belajar wudu dan seumpamanya, maka belajar itu fardu ain atas orang nang mandaki pergian. Mun hendak tulak-tulakan tak, nah tulak ke padang hutan itu wajib nih udah. Nah jadi kita tuh misalnya aja no kautan kompas kadada beisi nah karena kadada beisi di mana nak sembahyang maka wajib nih belajar. Nah cara mengenali kiblat lawan siapa? Nah lawan orang nang bisa, orang nang ahlinya dan seumpamanya seperti belajar wudu dan seumpamanya, maka belajar itu fardu ain atas orang nang menghendaki pergian. Artinya musafir nang sedikit di dalamnya orang nang tahu akan dalil kiblat. Mun dipandang itu arti sedikit tuh kan ada banyak orangnya tuh. Tulak ke hutan kan gak ada banyak orangnya. Di mapah anak batakon arah kiblat. Nang kita pun kada tahu juga penggunaan kompas kada bisa juga. Nah, tapi ada yang bagus ini. Nah, orang Banjar ini malah kompas tuh langsung kompas arah kiblat. Murah aja dulu 5 ribuan, dulu 10 ribuan. Mungkin wah ini salawi 20 30 lah. Nang aluminium ya ada bisa lah. Nah, itu berarti kita sudah umpat yang itu aja sudah. Aluminium itu kadang-kadang alih-alih lagi sekian derajat anuannya imbah tak diandak nih toh di hutan enggak di mana kita begana sudah jarumnya tuh itu kiblat. Berarti kita istihad ke situ sudah ya Allah. Karena ahlinya tuh nah mengetahui arah kiblat, ini ada alatnya. Nah ilmunya lalu diulahlah sebuah pedoman adanya kompas kiblat. Nah kalau kompas di sajadah tuh mungkin ada mengerti ukuran derajatnya lah. Nah kada tahu kita. Nah, apa kompas di Google, mungkin bisa belajar ilmu. Nah, berapa kadar derajatnya ya kada pas juga. Tapi menang nang dijual wadah kita nih di Banjar ini Matapura ada toko-toko tasbih itu ada insyaallah. Nah, ada nih tuh. Aluminium. Nah, kaca. Nah, anunya beda begiling-giling kayak ini nah, tapi jarumnya abang. Nah, bila kita andak di tanah, ya sudahnya napas sudah arahnya ke kiblat tuh bang. Kada mulain ke lainnya kemana aja kita mandak, ya ke situ arahnya sudah. Hantu praktis tak. Nah, amunnya kita nang kainin banyak manusia ini banyak nang tahu ahli kiblat kan gitu dah. Apalagi orang pas sembahyang di rumah kami kiblatnya ke sana, sudah betakun aja kita itu taklid lawan orang ampun rumah. Nah, amuninya tadi di gunung-gunung lah kita ke gunung, kadang buat alat nih. Nah kada tahu alat nih wajib belajarnya. Namun kada nak belajar ya tukar kompasnya tuh deh. Kompas kiblatnya tuh nang sudah taklid lawan orang nang tahu aja sudah. Nah cara menganukan tadi dan itu kadang ngalih imbah diandak kompasnya tuh kompas nang jarum habangnya tuh nah sudah menunjukkan kiblat jadinya sudah. Perlu lagi dianukan. Cuma mau mencari alah bulik kada kawam nih kita. Sasat di hutan arah bulik ya kalau kiblat bisa bertambah sasat sakok. Nah cuma mun hendak arah kiblat tahunya itu arah bulik tuh ingatan tuh bang lagi ya lah kita berjalan itu napak-napak diciriin di jalan tadi nang pina ngalih anu dipatah ka pohon atau dikimpang ka pohon. Nah jadi muninya bulik tuh tersasat ada aja cirinya tuh di sini. Orang bahari itu diminta nang main air berjalan ke hutan nih. Bahari guru naik ke mana ke Gunung Kaladi. Oh mau umpat juga Gunung Kaladi. Gunung Kaladi merasai peguring di situ garabawan pohon rabahan. Uja guru karabahan pohon ini mati mudar ini jangan ini. Murangnya berdaya. Nah, pambah bawah pohon akar manah tuh ya toh nangaran manusia nih membongkar alat pada ekskavator. Ini ekskavator dah habis minyaknya ampih ini ya Allah orangnya lah kanangan tuh gue ingat benar-benar berjalannya santuk sampai melewati liang babau kan itu. Nah liang babau sekalinya napa sarang kalalawar sih tak. Nah guru tuh waktu itu membawa kiblat, membawa kompas nang dulu nukar 10.000. Ada di rumah tuh masih. Jadi kemana-mana ke hutan, ke Bonjunan, itu aja. Mau kadang melihat matahari di mana pinano hiringnya kan sedikit ya sudah.
Nah itu istihadnya. Karena tadi dalil kiblat itu bisa menggunakan matahari, bisa menggunakan bulan, ya kah? Nah tadi bisa menggunakan angin, cuma anginnya dhaif tadi, lemah. Nah nang tul lawan anu tadi lah, tul lawan awab tadi tuh, nah itu nang dalil nang kuat dah. Nah artinya matahari kita ini bilainya musim panas deh. Nah musim panas tuh kita atau musim hujan kapan yang di situ pang, maka kiblat kita kan hiring akan sedikit sebelah kiri ya kalau tah. Nah kayak itu tah jangan hiring ke kanan. Nah nu matahari misalnya tumbuh situ hiring akan kan luput benar kiblat. Nah amoninya nang matahari situ kita hiring akan ke kiri. Nah kiri kita kanan. Nah itu tah anuannya. Nah coba nang nyaman banget tadi sudah menukar kompas ini tuh aja. Nah berarti kita bertaklid lawan orang nang ahli di dalam ilmu ini. Dikit lagi nana. Kemudian nangaran fardu ain tadi bagi orang anak tulak-tulakan nih. Nah sedikit orangnya nang tahu akan dari kiblat pada benua nita atau kampung nita, dan fardu kifayah atas orang nang di dalam negeri atau nang menghendaki pergi-pergian nang banyak dalamnya orang nang tahu akan dalil kiblat. Maka barang siapa fardu ain atasnya belajar dalil kiblat, durhakalah ia sebab meninggalkan belajar. Nah belajar dia mengenali kiblat tadi, dan haram atasnya taklid jika picik itu aja kita sempit waktu daripada belajar dia sembahyanglah ia kepada barang jihad nang dikehendakinya menghadap padanya, dan wajib atasnya mengembali sembahyangnya, mengulangi sembahyangnya. Dan barang siapa fardu kifayah atasnya belajar dari kiblat dan tiada durhaka ia sebab meninggalkan dia, dan harus baginya taklid, dan tiada kembalinya akan sembahyang nang dengan taklid. Dan barang siapa sembahyang ia dengan istihad dirinya atau istihad orang nang taklid ia kepadanya, kemudian maka yakin ia, nah yakinnya nih, nah iya, nah orang tua orang nang taklid ia kepadanya akan salah meninya nih, misalnya adalah nyati sembahyang ini di sini. Nah siapa nih, barang siapa ia dengan istihad dirinya atau istihad orang nang taklid ia kepadanya, kemudian maka yakin ia, nah yakinnya deh, nah yakin ia dua orang nang taklid ia kepadanya akan salah nang tertentu pada jihad atau pada kanan atau pada kiri, wajib atasnya mengulangi sembahyangnya. Bebaya betaklid ini sekalinya jurang salah, nah arahnya ke situ salah. Nah arahnya bujur kayak ini wajib mau ulangi, aku hendak lagi yang mau ulangi, wah gak ada sambungkan sembahyang nih tak pahamlah. Mun sudah ada orang nang diperpegangi itu meyakini kiblatnya ke situ, sekali mbak tuntung itu sembahyang kita dibayi istihad tiga sahnya. Kayaknya luput. Nah itu tak ada orang nama habari ke sana jurang, waktunya di belum habis. Nah ulangi ya sembah yang sudah habis bang, ulangi ya juga luput deh. Nah maka awalnya disuruh mengulangi sembahyangnya. Sama ada ia yakinnya akan salah itu dengan melihat Ka'bah atau dengan melihat mihrab nang mu'tamad. Mihrab mu'tamad itu jadi kita kayak masjid ya, ada mihrabnya. Nah ini ada mihrab kalau ini wadah antara kiblat atau sembahyang. Babi yang melihat mihrab, kiblatnya sini luput tam aku nih aja sembahyang tadi jelas banget memburiti kiblat sudah. Tadi aku sembahyang arah ke sana, pas melihat mihrab langgar, nah mihrab masjid, ke situ ke kiblatnya basah nih sembahyang, luput. Nah ini melihat mihrab tempat sembahyang, atau inya dengan dikhabari oleh orang nang kepercayaan orang lain nih mahabari nang melihat mihrab nang mu'tamad lain jurang. Nah aku yakin kiblat ikam itu salah, kiblatnya ke sana. Nah ke sana
Maka jika yakin ia akan salah dalam sembahyangnya, wajib atasnya memulai sembahyangnya. Mau ulangi nih, karena nyata binasa sembahyang yang pertama. Nah, dan jika tiada yakin ia akan salah, hanya saja zan sangkaan aja nih akan dia, seperti bahwa berubah istihadnya dalam sembahyangnya kepada istihad yang terlebih kuat daripada yang pertama, seperti bahwa zahir baginya yang betul pada jihad yang lain, wajib atasnya mengamalkan istihadnya yang kedua, karena bahwasanya ialah yang betul pada zannya, maka wajib atasnya berpaling kepada jihad nang betul itu dengan zahir salah pada zannya. Seperti demikian itulah jika berubah pula istihadnya dalam sembahyangnya, kemudian daripada istihad yang kedua hingga jika ia sembahyang ia 4 rakaat kepada 4 jihad dengan 4 istihad, sahlah sembahyangnya dan tiada kembalinya akan dia. Adapun ujar sidin, jika tiada beserta zahir nang betul itu dengan zahir salah, nah seperti bahwa zahir baginya salah istihad, kemudian maka zahir pula baginya nang betul pada jihad nang lain, niscaya batallah sembahyangnya, karena lalu satu suku daripada sembahyangnya kepada lain daripada kiblat nang kabilangan. Adapun jika ada istihadnya nang kedua terlebih dhaif daripada nang pertama, maka yaitu tiada kabilangan adanya, seperti tiadanya jua. Dan demikian lagi nang bersamaan atas kaul nang mu'tamad, bersalahan bagi nang di dalam majmu', kitab majmu' dan lainnya. Demikianlah yang tersebut di dalam kitab Tuhfah. Dan jikalau berubah istihadnya kemudian daripada sembahyang subuh umpamanya, hendaklah diamalkannya dengan istihadnya yang kedua pada sembahyang zuhur. Dan seperti demikian itulah jika berubah pula istihadnya kemudian daripada sembahyang zuhur, nah hingga jika sembahyang niyah 5 waktu kepada pihak dengan 5 istihadnya, nah sahlah sekalian sembahyangnya. Beristihad harus nih, sakuai luput jadana, balik pulang istihad ke lain, alain ilahkan buang kalima waktunya kada sama istihad arah kiblat. Nah jadi sah aja dah, dan tiada kembalinya akan sekalian sembahyang yang dikerjakannya dengan sekalian istihad yang dahulu itu, karena bahwasanya istihad tiada dibatalkan ia dengan istihad, dan nang salah itu tiada tertentu ia. Artinya istihad nang hanyar ini kada membatalkan istihad nang terdahulu. Tu amunnya bae istihad. Nah, artinya berpendapat seorang. Nah, pahamlah bae istihad. Nah, jadi istihad ini, nah itu adalah keyakinan kita. Nah, kita berkeyakinan dah beristihad. Nah amunnya bertaklid tuh 4 lawan orang. Nah sama dengan dalam berfikih itu kita ngaraja bermazhab. Nah bermazhab. Nah, kalau bahasa terjemahannya tuh man zahaba ilaih. Man zahaba ilaih itu disingkat. Nah dengan sebutan mazhab. Nah siapa nang nah ujar kita nang zahab nang kamana inya, nah ma'arah kamana inya tulak. Nah kalau manhaj itu adalah tatanan. Nah tatanannya. Nah jadi kalau madhab kita itu condong kepada siapa nang mengikut akan manhajnya Nabi. Contoh kayak ini. Misalnya permasalahan bakunut, nah atau baca Fatihah. Jadi imam nang 4 nih kan manhajnya Nabi, ikutannya Nabi. Nah cuma perkara baca Fatihah itu ada nang bersuara baca bismillahnya jihar, ada nang sir lah, ada nang baca Fatihah jihar bismillahnya, nah bismillahirrahmanirrahim, ada nang bismillahirrahmanirrahim,
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, ada nang kada bismillahan. Nah, ada nang di awal berbismillah, kedua kada, ketiga kada, keempat kada. Ada juga kunut demi itu juga. Nah, semua manhajnya adalah ikutannya adalah Nabi Muhammad. Nah, lalu ulama salaf, ngaran ulama salaf tuh ulama nang hidup mulai abad ke-200 terus sampai ke atas. 200 Hijrah. Ini tahun berapa dah? 1445 Hijriah. Berarti 1000 berapa dah? 1445. Nah, nang hidup di ulama nang hidup di zaman sampai urutan tahun ke-200 Hijriah. Nah, itu ulama salaf ngaranna. Nah, Imam Ahmad bin Hambal, Imam Syafi'i itu kan lahir 150 Hijriah, wafatnya Imam Abu Hanifah, lahir Imam Syafi'i. Nah, Imam Ahmad bin Hambal lahirnya baru 163 kah Hijriah. Nah ini orang-orang yang hidup di zamannya. Namun Imam Malik kan 100 tahun 9 tahun berapa? 193 Hijriah. Artinya mereka ini orang yang terlahir sebelum 200 Hijriah. Nah, lalu mereka ini bermanhaj Nabi, artinya mengikut akan sunnah Nabi. Namun lain-lain berpendapat, ikut Nabi berkunut, ada nama ikut Nabi nang kada berkunut, ada nama ikut Nabi. Semua itu dipraktikkan oleh Nabi sembahyang. Nah, lalu ketika siapa nang zahaba ilai, nang ikut akan pendapat, ikut akan perbuatan yang dilakukan oleh imam nang empat ini, disebutlah orang itu disingkat dengan sebutan mazhab. Nah, sedangkan salafi itu lah orang nang hidup di zaman 200 tahun Hijriah ke atas. Nah, kayaknya tadi komplit sudah dari empat imam ini. Apa yang Nabi lakukan itu sudah ada pembahasan, sudah ada pembukuan yang ditulis oleh para murid-murid imam ini. Nah, kayak Imam Malik nulis kitab Muwatta lah, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal, semua artinya manhajnya Imam Syafi'i yang kayak ini, manhajnya Imam Hambali kayak ini, manhajnya Imam Abu Hanifah kayak ini, Imam Malik kayak ini. Tinggal siapa naman zahaba ilai, siapa nang tulak atau nang ikut akan pendapat beliau, itulah yang disebut mazhab. Pahamlah, ngertilah. Nah, jadi nang kayak ini juga kita. Nah, di dalam kajian fikih, mayoritas kita orang Banjar, orang Indonesia itu mazhabnya Imam Syafi'i. Maka bila kita bermazhab mesti sarumpun, tahu di sarumpun. Nah, misalnya kayak kita berwudu, itu syarat sah wudu Imam Syafi'i, pembatal wudu Imam Syafi'i. Jangan syarat sah berwudu Imam Syafi'i, sunnah wudu Imam Syafi'i, pembatal wudu empat imam nang lain. Nah, kada serumpun ngarannya. Artinya serumpun itu dari sahnya sebuah ibadah sampai pembatalnya nang diikut satu imam. Contoh pulang dalam permasalahan zakat. Kalau kita berzakat ikut imam, misalnya bertaklid lawan Imam Ahmad bin Musa bin Ujail yang membolehkan menyerahkan zakat hartanya itu kepada salah satu dari golongan yang mustahik 8, itu sudah sah. Ini taklidnya kepada Imam Ahmad bin Musa bin Ujail yang bermadzhabkan Syafi'i. Nah, jadi ketika kita bertaklid lawan sidin, maka apa-apa yang berkaitan dengan syarat sah zakat sampai mustahik menerimanya, berarti ramuannya tuh ampun sidin. Nah, paham tadi lah. Jadi kalau kita berwudu pembatalnya empat imam lain, cara berwudunya empat imam Syafi'i, sah wudunya Imam Syafi'i, sunnah wudunya Imam Syafi'i, sekali pembatal wudu harus empat imam yang lain. Nah, ini kada dibenarkan. Jadi bermazhab itu harus serumpun. Nah, pernikahan misalnya serumpun.
Masalah zakat serumpun, masalah sembahyang serumpun. Jangan nang bapak panggalan. Nah, kalau mazhab Imam Syafi'i sembahyang di apa? Nah, kalau takbirnya itu jelas semuaan sudah, semua imam ittifaq sudah. Karena contohnya satu aja mengenai takbiratul ihram dengan suara nangnya nyaring jihar, artinya suaranya tuh ketika bertakbiratul Allahu Akbar, nama Allah aja nanti sambat. Nah, Allahu Akbar. Jangan diganti-ganti yang lain karena pernyataannya itu satu aja oleh Nabi. Nah, namun praktik-praktik di dalam sembahyang nah itu pun berbeda pendapat para imam. Jadi kita umpat yang mana? Itu nyaman kalau sudah. Nah, kada perlu lagi beristihad, mereka ini sudah mustahid mutlak. Nah, mustahid mutlak sidin para imam nang empat nang ini. Jangan kada ba. Lalu ada orang kada perlu bermadzhab nang di apa nang ini? Sedangkan imam nang empat itu sudah mencontohkan semua manhajnya Nabi. Nah, ini tinggal kita ini nah. Nah, zahabannya ke mana? Nah, kita tulaknya ke mana? Ujar bahasa kita pandangannya ke mana? Ikutannya ke mana? Ke Syafi'i kah? Ke Hanafi kah? Ke Maliki kah? Nah, ini cara kita bermadhab. Kemudian babu sifatis salah. Nah, kita masuk ke bab sifat sembahyang. Wallahu a'lam bishawab. Ya Allah ya Tuhan kami memohon kepada Engkau ampuni dosa kami Allah, dosa ibu bapa kami Allah, dosa guru-guru kami Allah, istri kami, suami kami, anak cucu kami Allah, sahabat-sahabat kami Allah, jiran-jiran kami Allah, tetangga-tetangga kami Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, dalam beristighfar, dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepadamu, dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami dan berkah kedua orang tua kami. Ya Allah, matikan kami barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Sebelum diakhiri ada undangan kebaikan, fastabiqul khairat. Ya